Azul, azul fell-awen s umata, kenwi d kennemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ad ken-awiɣ ɣer wawal akked lmeɛna-s neɣ ɣer ccbaḥa n wawal amaziɣ. Ssarameɣ ad d-teddum akk yid-i. Bnadem, amdan, ales, talsa, ales yekki di talsa, ales d amdan, talsa d l'humanité. Akken i ɣ-ixdem Rebbi yeɛweq deg-neɣ. Ma txeddmeḍ, ad tḥireḍ. Ur texdimeḍ ara, ad tḥireḍ. Tesɛiḍ tazmert, ad tḥireḍ. Ur tesɛiḍ ara tazmert, ad tḥireḍ. Tesɛiḍ dderya, tḥareḍ. Ur tesɛiḍ ara dderya, tḥareḍ. D tiɛewwiqt. Ixleq-aɣ-d Rebbi d iɛewwiq. Akken i ɣ-d-yefka Rebbi, icba Rebbi ifen-aɣ wiyaḍ. D leqniɛa. Leqniɛa i ɣ-yettarran ur nesteqneɛ ara s wayen d-yefka Rebbi, daymen nettidir deg uɣilif. Ddut-d yid-i ad dewreɣ aglaway neɣ lpurṭabl asawal ɣer wedrar n Ǧerǧer, ḥemmleɣ akka adrar-inu. Ad teslem i teqsiṭ d lmeɛna d teqsiṭ tameẓyant maḍi, meɛna teččur d azal. Ddut-d akk yid-i. Ad d-kemmleɣ ihi deg wawal-iw, qqaren-d yella yiwen zik yeɛya akk deg yiman-is, yeɛya deg uxxam ideg yezdeɣ, yettwali akk medden umren neɣ ferḥen anagar netta. D acu ara yexdem? Yeqsed ad yezzenz axxam-is, ad ibeddel akk tamurt. A yemma, yemma, ineɣ ma beddleɣ tamurt, ad beddlent tirga. Ad s-yeɛfu Rebbi Lwennas. Yenwa-yas ma ibeddel akk axxam, ibeddel tamurt, ad beddlent fell-as tirga. Ladɣa nuɣ-itent deg wallaɣ neɣ deg lmux, anda teddiḍ kif kif. Ma yewseɛ wallaɣ-ik, anda tzedɣeḍ yelha. Ma yeqqeẓbuber wallaɣ-ik, anda teddiḍ kif kif, ruḥ Marikan, ruḥ anda i k-yehwa, ad yeqqim wallaɣ-ik d win i d win di Kanada neɣ di Marikan neɣ di l'Europe neɣ ad yeqqim d win i d win. Ihi asmi d-yessawel i win as-yezzenzen axxam-is, asmi iruḥ ad d-yessebgen winna amek iga uxxam n winna, ihder-as-d, yenna-yas: "Ata tesɛiḍ tlata texxamin, tesɛiḍ dagi ajardin neɣ tibḥirt, tesɛiḍ aṣalun yewseɛ akk." As-yeqqar winna: "Wa wagi d axxam-iw?" Yenna-yas: "D axxam-ik." Asmi s-d-ihedder win ur yumin ara belli yesɛa annect-nni n texxamin, ur yumin ara belli yesɛa i yelhan. Yettma bnadem alamma yemmeslay-ak-d yiwen ɣef wayen tesɛiḍ akken ad teẓreḍ belli di lxir n Rebbi i telliḍ. D awal s wazal-is. Teẓriḍ belli acekti-nni tettcektiḍ akken ass kamel ɣef uxxam-ik yerwi, d asirem n win ur nesɛi ara dderya. Teẓriḍ belli acekti-nni tettcektiḍ akken ass kamel ur tesɛiḍ ara idrimen, d asirem n yiwen yuḍen, iqqar-as amarezg-is i winna yesɛa tazmert. Teẓriḍ belli acetki-nni tettcektiḍ akken tzedɣeḍ tamurt ɣur wiyaḍ, d targit i wakken ad d-zegren lebḥur, ad d-asen ar dagi ur zmiren ara. Kul yiwen kan i t-yuɣen di tudert, yiwen ur s-yufi, s cwiṭ d cwiṭ, d waṭas n usirem, i wakken ad yidir bnadem. Ma twalaḍ ddunit telha, ad tɛiceḍ di lehhu, ma tettwaliḍ-tt diri-tt, ad k-yezdeɣ wayen n dir. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tmacahut-iw n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur yettɣellut ara ad tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ssarameɣ ɛeǧben-awen lehdur-iw. Ma yella ɛeǧben-awen, surfet-iyi. Ǧǧet-iyi-d aṭas les commentaires neɣ iwenniten i wakken ad ẓreɣ belli teɛǧeb-awen. Daɣen zuzret-tt aṭas, aṭas, i wakken ad d-ibeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tekwatin n ddunit, am akken i wen-d-nniɣ, ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, ttḥadaret iman-nwen, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.